Kulungka, ang Suhel Debroma, ang korupsa di Bramothana ada. Jotoran kau kesana musumbo, coronavirus eba lockdown ni jarawo. Jotoran kau kaham kerengkai, sakno kele, tongman ingtu, eba korupsa ti korupsana coba lagi, sing ojorano, joto pal lagi, hami bemani kat layani eba kepelayang layani nangnai. Ojarawo kebang man jagarawo masa yang mana yang gay kebang biarung tongkam azarawo joto kaganang lukurok kebang ma NGOs rok kebang ma cin kaganang lukurok sakbai tang gay rogo bacung coba leman nogo belena kaksanggo om hagai tanjak lagi joto coba leman bagai tei cini hasini bobagra belena maya gana bo sal coya sabrum brum no bo bini sakbai tangi rangbai bo cini dofano subai tongo awan bagai cing joto cing bobagrano kaham kurung tong ini cing masuri lainai cing bobagrano bagai tai cing bo haino hai cing bobagrani koroksa singkrak ngai cing joto ti pramo tangi leader bo kami tangai cing je cukte cing coba lai tongo ya ba tabu bo cing subai wini tongo sabrum burung no oma hai kelai kebang mahaste abo cini lukurok kesai tongjak borno bo cin bobagra haino bini je sangi rangbai bo subawi ini di prahasri tu tongo jeng jodoh nugi tongo tai oma hai klaino jeng kami subai bo tongo awan bagai jeng ojarawo jeng jodoh pal khlaiye kha mai hamjang le bisintei jeng cini chukya lukurok no obirman klai tongai lukurok no jeng coba lai semua kami bebani katilai nai sum ojarawo politics bekhate dor bekhabai nawai jing hailai wi tongkhani belen janai tangai himale thangnai jarawo jing chini ramchanaga tipramo thaningai jing chin tipramo than leader jot coba lai je chuktei jing coba lai phiaba coba bai bai lockdown flok sakti tebo flok thangai tomo an bagi am school mengai ang kaisa chini dara khoroksa Dr. Kahnuk Jomatia, bini thani ang idea mang kaje, kwai SDM thangai, SDM kok soi, tamu camung eba cini bialo kelai tongai facilities tong ni suna thangai, jeng SDM chalai koi cini kebang majin lukurok tongu, je lukurok APL card tri tongu phiaba, bo BPL card man soman si, bini thani kuno properties kri bini kuno income kri ozaro bo belai bialo kelai tongu, oma hai borongi no bahai ke jeng ojarawo jeng borno help klaiman ni jeng SDM salemani tai je borong reaction kat kri borno jeng bahai ke help ni saman jawo SDM sagaje bono homeless add khayei bono 1000 ke rang rejangnai tai mairung rok samno rejangnai chawai bobo area ni singmani ang bono sabuka je chini thagor amchai Thagur kami ramsurangani amchai bising Thagur kami dei harap kuar amchai kebang ma area wo oma hai tongo chini je bialo birmanangi tongkha tei chini khengra kami chini garing kami tei chini thaju kami chini bogabil chini jumia eng side kebang ma jagon oma hai problem eba o lockdown ni jarawo samung hum mai engai birman eba bialingi tongha hini jeng SDM no samania gulo SDM ko khabo Tatino, abono camung patungnya help ini. Fiaba SDM office mau tebo shop pakai kami wo. Fiaba sing belen kepala hamia, ozarawo baksa borok kha hamia ngida tong samia. Fiaba SDM office mau tejefru borok pakai mani bagan bagai. Apro cini kami leader okses hapo. Cini orang oma hai geri sing oma hai main rok tabuk nanglia ini saiman bagai. SDM office ni borok. Firogi thangka okko rokhnai belen khasaka tangi himala chung ojarawo chung kaisa ba kaisa help khlainani se samung riwai chung o hami bemani joto palkai chung katilani se oma hairok tung bukhao tongi tong hangkai eba khlai tong hangkai abo belen chai klayo tai normal request khainai chung joto tipara sarau ojarawo chung kaisa ba kaisa chubalaman bisingtei chung o hami bemani chung katilani tai norok joto no kaham tongdi tai o hami beman kari tongdi te khorsa coba man bisutei sing o bemani jeng kepelang ini. Saudara no, hambai.